Suami isteri bersenggama tanpa sehelai benang. Bèk tuwoe ka lheueh bloe bunoe. Hai, ka lheueh bloe bunoe watèe akad nikah, nyang hanjeuet pintu beulah belakang. Pintu depan meunyoe tilék. Tilék na muphom. Lihat dengan penuh perhatian. Meunyoe lihat sepintas lalu nak tatupat pat iduek ata nyan, nyan hana masalah. Lagèe ureueng agam ngon ureueng inong hareuem, peue nyang hareuem ka lihat, nadhru, memperhatikan terhadap seorang wanita dan wanita terhadap seorang pria. Meunyoe tapeubasa Aceh peue roh? Gli secara halus, habéh geutu'oh. Dari ujung rambut ke ujung kuku, kana cerita bunoe keunoe lagèe boh manok. Bak trok keunan ka geutu'oh. Nyoe lagèe boh manok keunoe jih, nyan berarti tilék. Nyan nyang hareuem. Pintu depan seorang wanita yang diharamkan untuk suami nadhrun. Tilék nyan pih ka tuwoe lom, bahagian dalam dan bahagian luar. Kan bahagian dalam. Tilék trok bahagian dalam itu pun makruh, bukan haram. Tetapi bersetubuh lewat pintu belakang itu saja yang haram, pintu depan di saat benderanya sudah naik ke tiang. Laén hana. Hana nyang hareuem laén. Cuma adab geutanyoe dengan malaikat, adab geutanyoe dengan Allah tatôb. Cara tôb, pakaian dibuka kedua-duanya, pakailah selimut. Meunyoe daerah dingin na AC, ya nyang teubai. Meunyoe daerah seuuem, nyang lipéh. Nyan untuk adab. Karena sajan geutanyoe kan na malaikat, na jin. Ét talhon sidroe mantong malaikat ka geusé. Kan iya, kan pulaén malée. Ih, tanyoe hana malée nyang gura. Malaikat malée geusé. Cuma meunyoe malaikat tuléh keujahatan, nyan jeuet alat geusé. Nyan bandua, ma malaikat rahmat kadang tanto, tapi nyang teumuléh nyoe seumaté geuh nyan hana asé, takot na buet nyang hana beutôi, ka tuwoe geucatet teuk. Malaikat rahmat, malaikat-malaikat nyang gak hana toe ngon tanyoe. Jadi, telanjang suami isteri dibolehkan dalam agama, cuma yang makruh paling-paling na. Jadi, cara senggama yang diperintah dalam agama, baju kedua-duanya dibuka, dipakai satu selimut.